Namminersorlutik Oqartussat ataani ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinni meeqqanik isumaginninnikkut sulisoqarnikkullu ilungersuasut nalunaarusiami nutaami ersersinneqarpoq. Men også nogen, der har svært ved at imødekomme de behov. Sulisullu ilaat meeqqat immikkut ittumik isumaginninnikkut pisariaqartitsisut isumaginissaat ajornakusoortittarpaat. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq ualikkut immiuteriigaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Namminersorlutik Oqartussat ataani ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinni meeqqanik isumaginninnikkut sulisoqarnikkullu ilungersuasut nalunaarusiami nutaami ersersinneqarpoq. Tamannalu aaqqiivigineqassappat nutaanik suliniuteqartoqartariaqartoq nalunaarusiortunit oqariartuutigineqarpoq. Meeqqat ikiorneqarnissamik pisariaqartitsinerpaat Namminersorlutik Oqartussat ulloq unnuarlu paaqqinnittarfiutaanni inissinneqakkajuttartut nalunaarusiami nutaami erserpoq. Tamannalu sulisunut ilungersunarsinnaasartoq ersersinneqarluni. Fordi man så samler børn med store udfordringer. Meeqqat artorsaateqartut Namminersorlutik Oqartussat ulloq unnuarlu paaqqinnittarfiutaanni ataatsimoortillugit najugaqatigiissinneqartarmata suliffeqarfiit taakkua aamma aaqqiagiinngiffiusaqaat, taamaasilluni sulisunut sulineq oqimaatsassalluni. Naak Namminersorlutik Oqartussat ulloq unnuarlu paaqqinnittarfiutaanni arlalinni ikorfartuilluartoqaraluartoq taakkunani meeqqat inuusuttullu najugallit namminersortut kommunillu ulloq unnuarlu paaqqinnittarfiutaanni najugalinnit atukkatigut ileqqutigullu ajornartorsiuteqarnerusut nalunaarusiami aamma erserpoq. Men også nogen, der har svært ved at imødekomme de behov. Sulisullu ilaat meeqqat immikkut ittumik isumaginninnikkut pisariaqartitsisut isumaginissaat ajornakusoortittarpaat. Taamaattumik ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinni meeqqanik isumaginninnermi sulisoqarnikkullu ilungersuaneq qaangerneqassappat sulisut nikerarnerujussuat aaqqiivigineqartariaqartoq Karen Margrethe Dahlip tikkuarpaa. Meget handler om det her medarbejderudskiftning, både på døgnet. Ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinni sulisut nikerarnerujussuinut tunngasorujussuuvoq. Sulisoqarnerlu patajaallisarneqarsinnaappat sullissinerit pitsanngorsaateqassagaluarput. Misissuinerit nutaat nunatsinni ulloq unnuarlu paaqqinnittarfiit pillugit Danmarkip inuunermi atukkanik ilisimatusarfianit VIVE-mik taaguuteqartumit qulaajarneqarput. Tamassa iserniaritsi. Nalunaarusiarlu nutaaq isumaginninnermut naalakkersuisumit tigulluarneqartoq politikkikkullu iliuuseqarfigineqarnissaannik pilersaarusiuleruttorlutik Martha Abelsenip oqaatigaa. Tamaviisa ila ataatsimik isigissagaanni aporfeqartitertuaannarput, massakkut quppersinnaanngorparput taanna rapporti oqarlutalu uani imannak ajornartorsiuteqartoqarpoq. Taakkualu qaangissagutsigit pilersaarusiornissatsinnut tunngavissaqalerpugut. Nuannaarutigisorujussuuarput rapporti. Ja, qujanaq, ajunngikkisi. Meeqqat inuusuttullu ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinni najugallit katillugit 325 missaanniipput. Namminersortut paaqqinnittarfiutaannit 11-usunit sisamat Nuummiipput. Sinnerilu nunap sinneranut siammaqqallutik. Islandimiut aalisakkerinermik ingerlatseqatigiiffiat PRIM aalisakkeriviliutilinnut kujataaneersunut Arctic Prime Fisheriesimut 85 million euronik, tassa 683 million koruuninik missaanniittunik aningaasaliivoq. Aningaasaliinermik piginneqataassutsinik pisineq aalisariummillu ilivilermik pisiaqarneq aningaasaliinermi ilaapput. PRIM nittartagaanni taama nutaarsiassaniipput. Arctic Prime Fisheries-inik suleqateqarneq nukittorsarnissaa ingerlatseqatigiiffiup Primip aningaasaliinerminut siunertarinerarpaat. Aamma suliffeqarfiup ingerlatsitsinerata teknologiimik nutaaliaasumik atuilernissaq nunattalu kitaata kujataani, kangiata kujataanilu aalisarnerup siuarsarnissaa siunertaalluni. Ingerlatseqatigiiffiup Primip Arctic Prime Fishery-mik 16,5 procentimik piginneqataaffigilerpaat. Nuummi qaleralinnut saarullinnut saattuanullu tunisinermi akiitinneqartut appartinneqariartuaarsimapput. Polar Seafoodimiit Royal Greenlandimiillu akit qaammatini kingullerni appartinneqariartuaarput. Polar Seafoodimi akit ima appartigaat. Saarulliit januaarip aallartinnerani kiilumut 12,25 koruuneqarpoq, ullumikkullu 7 koruuneqarluni. Qalerallit januaarip aallaqqaataani kiilumut 28 koruuneqarpoq, ullumikkullu 20 koruuneqarluni. Saattuat aamma akii apparput, 25 koruunimiit 20 koruunimut appartinneqarmata. Coronavirusip nunarsuarmi aningaasarsiornikkut ajornartoortitsinera taama akinik kinguneqartitsisoq Polar Seafoodip nassuiaatigaa. Royal Greenlandimilu qalerallit akii aamma appartinneqarput. Maannami qalerallit akii Nuummi 21 koruunimut appartinneqarnikuupput. Appaanermullu unammilleqatigiinneq tunngavigalugu akinik nalimmassaasoqartariaqarnera pisariaqarsimasoq aammalu tamanna nunarsuarmi covid-19-ip atuunerani tuniniaanermi akit apparnerat aallaaviusoq Royal Greenland KNR-imut allappoq. Danmarkimiit nunattalu iluani timmisartuussinerit coronavirusimik ajornartoornerup kingorna ikilisinneqarnerisigut silarluttarneratalu poortukkanik assartuiiniarnermut eqquivoq, Tele-Post taama nalunaaruteqarpoq. Kangerlussuarmi avannaanilu poortukkat arlaqartut uninngaannartut Tele-Postimit paasissutissiipput. Air Greenlandip nalunaarutigaa poortukkat sinneri 900 kiilut ullumikkut kingusinnerpaamillu aqagu arfininngornermi Kangerlussuarmiit Ilulissanut avannaanullu ingerlaqqissasut. Coronavirusip nalaani neriniartarfiit akunnittarfiillu ilaat inoqanngilluinnarput. Tamannalu aalisartut ilaannut aamma aningaasatigut malunniuteqarpoq. Aalisartummi neriniartarfinnut tunisisarnerat killeqalerpoq. Neriniartarfiit ukiup siulianitulli inoqanngimmata. Ilulissani aalisartut aalajangersimasut neriniartarfinnut akunnittarfinnullu aalisakkanik nutaanik tunisisaraluarput. Coronavirusi aattortinnaveersaarniarlugu neriniartarfiit akunnittarfiillu ullormiit ullormut matupput takornariaarullunilu. Hotelinut massakkut soqanngivippoq. Tamannalu Nuummi neriniartarfiit nuimasut ilaannut aamma malunniuteqarpoq. Hotel Hans Egedemi neriniartarfik Sarfalik marsimili matoqqatinneqarpoq. Aalisakkanillu piserpiassaartut pisortaanerup oqaatigaa. Så jeg vil tro umiddelbart nu, så ligger Maannamut pingajorarterutaannik sisamaarterutaanillu tigooraasarnerput nalinginnarmiit appariaateqarpoq. Ilulissani aalisartut Royal Greenlandimut Halibut Greenlandimullu tunisisarput. Coronavirusip nalaanilu Ilulissani tunitsiviit unammillernerisigut aalisakkat akiisa appartinneqarnissaat takorlooruminaatinneqarpoq. Neriniartarfinnullu tunisisartunut sunniuteqarneruvoq. Taakkununnga tunioraasunut annerusumik sunniupput hotelit inoqannginnerit massakkut. Ukua Halibutimut Royalimullu allanullu maani tunitsivinni tunioraanermut akitigullu suli sunniutinngilaq qujanartumik ulloq manna tikillugu. Vi har skam købt rødfisk, og vi har også købt torsk. Hotel Hans Egedemi igasut arfineq-marluusaraluartut tallimat angerlartitaanikuupput. Akunnittarfimmi neriniartarfinnut aalisakkanik nutaanik ullut tamaasa pisisaraluarput. sulilu qaammatini arlalinni akunnittarfimmut tunisineq ullumikkutut ingerlassasoq Jørgen Bay Kastrupip naatsorsuutigaa. Vores indhandling de næste to, tre. Qaammatit marluk pingasulluunniit massakkutut ingerlaannassaaq, neriuppugullu sivisunerussanngitsoq. Tassa nalinginnaasumit appasinnerujussuarmik tigoraassaagut. Nunani tamalaani aningaasaqarnerup ajalusooqanerani aalisakkat avammut tunineqarnerini akigitinneqartut appartinneqarsinnaasut aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit nalunaarutiginikuuaat. Avannaanilu neriuttoqarpoq. Neriunarluni annerusumik kingunerlussanngitsoq aalisarnermut maani avannaani. Naak akunnittarfinnut Namminersorlutik Oqartussaniit tapiissutit periarfissaaleraluartut nunanit tamalaanit takornariat pisariaqartinneqartut pisortaanerup oqaatigaa. Aggustimilu nunarput ammarneqarnerunissaa neriuutigineqarpoq. Får en åbning fra. Nunatta avammut ammaqqinnissaa, tassa tikikkuminarnerulernissaa Namminersorlutik Oqartussaniit avammut suaarutigineqarnissaa qilanaaraarput. Taannami nalinginnaasumik ingerlaqqilernissatsinnut toqqammaviussammat. Nutaarsiassat saqqummiutereeratsigit DMI-miit aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnarissaaq 13-it tungaanut kiassalluni. Ilulissani seqinninngikkuni seqinnarissaaq 12 tungaanut kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani Upernavimmiit Paamiut tungaanut nuianngikkuni putsissaaq. Upernavimmilu siallilissalluni. Marluk arfineq-marlullu akornanni kiassaaq. Kujataani seqinnarissaaq 12 16-illu akornanni kiassaaq. Tasiilami Ittoqqortoormiinilu seqinnilertassaaq seqinnarilluniluunniit putsersinnaassallunilu. Tallimat 13-illu akornanni kiassalluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat Radioavisikkut aamma nittartakkatsinni KNR.gl-imi malinnaavigisinnaassavatit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.